Malawi Today. The DC, mwana woopsa kwambiri, mmodzi mwa Amalawi amene samapanga mantha, amangoyima pa chilungamo, makamaka pano pamene dziko lindi la democracy. Zikusiyana ndi mbuyo muja pamene dziko linali la one party state, komano panopa ndi dziko la democracy, ndipo ine ndimangoyima pa chilungamo. Ine ndine Chesaopa, kumuziko amanditcha choncho. Malawi muno alipo anthu angapo amitundumitundu. Alipo ena amene amafuna kulankhula chinthu koma nkuchisiya, kumangofa nacho mumtima, ndi alipo ena amene amangoswa kuswa, kung'alula kung'alula. Choncho ineyo ndili mgulu la anthu amenewo. Uthenga wanga wa lero Loweruka ukupita kwa Inspector General wa Malawi Police komanso wamkulu wa army muno Malawi, Valentino Phiri. Ndinafuna ndikuchiteni address inu awiri posatira kalata yanu imene munalemba, a joint presser, joint statement imene munalemba pa 8 January, imene mukukamba za political violence, komanso imene mukuopsezamo anthu kunena kuti kwa amene ati azilankhula kapena azipanga zinthu zosiyana ndi malamulo, inuyo muli ndi mphamvu zowamanga. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mmodzi mwa anthu amene amapangisa mademo kapena kulankhulapo muno m'Malawi zinthu zonyasa, mmodzi mwa iwo ndi ineyo. And ngati ili plan yanu yokuti muzimanga anthu, mmodzi mwa iwo amene akuyenera kukhala chisanzo cha anthu amenewo amene mukuachita targetwo ndiye ndi ineyo. Ndipo ine ndili ready, and as I'm speaking now, ndili kuja kumatchedwa pa Salima, pa boma pa Kaphatenga, ulendo wopita ku Kanyenyeva, malire ndi Dowa, Salima ndi Dowa, ndipo mukhoza kundipeza pamenepo. Koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti statement imene mwalankhula ijayo ikuonesa kuti you are lacking knowledge, ndipo ndi inu anthu oyamba maudindo wanu mu history kulemba kalata yangati imene ijayo kuuza mtundu wa Amalawi, chifukwa ndinangofuna ndikuziwiseninso kunena kuti pa maudindo anuwo panakhalaponso tumbuyo mu anthu ena amene sanachite behave in the manner that you are doing. Kukhala wamkulu wa nkhondo kapena kukhala wamkulu wa polisi si passport kapena si platform yofuna kuopsezera anthu, ayi. Ndafuna zimenezi muziziwe straight away, because you can send military police kuzanimanga, but I don't care. Koma ndingokuwuzani chilungamo kunena kuti constitutional arrangement ya Malawi munomo, mupite mukawerenge. Nkutheka kuti mwina inuyo muli maudindo amenewo koma simukudziwa what you are there for, kapena what is the role of the army, what is the role of the police. Constitutional arrangement 161 subsection B, mukayiwerenge bwinobwino, role of the military, kunena kuti it is to provide security, komanso it is to make sure kunena kuti there is a constitutional order, kunena kuti anthu ali ndi right to demonstrate provided anthuwo atenga zilolezo zokwanira, just like imene taonerapo maiko ena ngati ku Egypt nthawi imene ijayo anthu akuchita demonstrate. Behavior imene mukupangayi, ikanakhala kuti kunali ku Egypt aja amene amapangira anthu demonstration yayo ya ku Egypt ya miyezi miyezi, ndiye mutamanga ambiritu, mutapha ambiritu. And in fact, iniyo simunayenera kupanganso joint statement ndi Merlyne Yolamu, chifukwa inuyo army muli above the police. In fact, inu ndi amene munayenera kumachita control even a police, kuwauza kuti you should do the right thing, because the people in a democratic dispensation of governance have the right to demonstrate. Ndipo inuyo ndiwongo simukusamaliranso kapena simukuyenera muziwe kuti anthu akupanga demonstrate chani, ayi. Inuyo role yanu as army is to make sure kuti there is constitutional order. constitutional order, there is sanity. Anthu akuchita demonstrate mosatira malamulo, osakhala kuti inu muzikawauza zimene inu mukuganiza. Apa zikuonesa kuti inuyo ndi simukusiyana ndi anyamata ojiya, chifukwa mwaonesa kuti independence yanu ili compromised. That is why timanena kuti mukamagwira ntchito muzisatira malamulo, mukamagwira ntchito muzigwiranso ntchito in a professional manner. Kalata yanu imene ija mwayilemba ija, munayenera kuti musanayituluse ku mtundu wa Malawi mukanayiwerenganso ka 10 kapena ka 72 kuti mudziwe kuti kodi zimene talembazi sizichita backfire. That is why anthu m'Malawi munomo ali wokwiya kwambiri. Anthu ambiri alankhula. There is a lot of backlash on social media because of that statement you made. Inuyo mwachita kuonekeratu kuti ndinu otumidwa ndi MCP. You are supposed to be apolitical. And then I need just to educate you, because I was once a teacher and I'm supposed to teach you on what you are supposed to do. Osamaopseza anthu mu democracy. And you should not be the worst commander. You should not be the worst police commissioner kapena wamkulu wa polisi ayi. Mukuyenera musunge legacy yanu, chifukwa zivute zisavute, ziwani kunena kuti you are not the first inspector general, komanso you are not the first army commander. Pamipando panopo pakhalapo anthu osiyanasiyana, including your previous boss Anundwe anachoka pamene popo atasiyapo legacy, and munayenera muchite emulate zimene amapanga Anundwe komanso zimene amapanga other inspector, police inspectors. Kunena kuti mwachisanzo, Anundwe, ine ndimawalemekeza kwambiri chifukwa nthawi imeneyo kunalinso mademo nthawi ya DPP, pamene anthu ankagula mafuta 600 per lita, pamene anthu ankagula fetereza 17,000, titakhuta sima tikumadya mitanda 88. Lero ndi apa tikumadya hafu ya mtanda kuopa kuti ufa utani utha. Nthawi imeneyo anzanu army kuzera kwa Anundwe, nthawi ya ma demonstrations, anatumiza army kupita nayo mma street ndikukachita control the police. That is your role, kuchita control, kuona kuti Amalawi ali ndi ufulu wochita demonstrate. Ndiye lero mukusiyanatu ndi zimene amapanga Anundwe. Apa mukuoneka kuti polisi ilipo panoyi ndi ija imatchedwa ya MCP, komanso even army ndi ija imatchedwa ya MCP, because mukuoneka kuti you are now politicians, yet you are supposed to be apolitical. That's one thing you must know. So mukamabwera ndi ma statement okhala ngati mufuna muziopseza Amalawi, iyayi, muziaopseza omwewo, koma ngati ineyo ndiye ine sindimaopsezedwa. Ndipo I don't care who you are, whether you are the army commander or the Malawi Police commissioner, khandani khamazitchandani, zimenezo ndi maudindo anu. Koma ine ndifuna ndingokuwuzani chilungamo kunena kuti nthawi yoopsezana inatha. Kukhala inspector wa Malawi Police si platform, kukhala wa wamkulu wa army si platform, si chida, si passport yofuna kumaopsezera anthu. Izi zimenezozo ndi zachibwana, muzipanga konko ku MCP ko. And pali ma institutions ambiri kapena ma department ambiri aboma amenenso anthu ake amachita acting ngati a MCP. Mwachisanzo ku Youth Council, Malawi Youth Council, kuli wamkulu kumene koko anapangisa meeting yomawuza anthu kunena kuti whether you like it or not, we are MCP, we ifeyo ndife a MCP, ndiye ngati muli ndi azipani zina konko muzikapanga kumeneko. Yet akulepheranso ngakhale kulipira anthu kumene koko, kumagula magalimoto amene msonkho ache ndi 13 million, insurance yokha 13 million, and yet ma salary zikulibe. And palinso ena ambiri mboma mumu amene ngati mwachisanzo ku MRA kuli wamkulu wina amene akupanga ndale, yet ma authorities sakumuchita question. Palinso director of education amene yonso ndi wa MCP, koma sakumunena kuti bwanji ukupanga ndale. So tikudziwanso kunena kuti inuyo mukhozanso kukhalanso wamkulu wa army koma muli wa MCP, wamkulu wa ku Malawi Polisi komanso muli wachani, muli wa MCP. So musamalankhule ma statement okuti muziopsezazo Amalawi mu democracy. Ine ntchito yanu ndiyoteteza. Malawi, ndi yoteteza ma demonstrators. Mukanakhala madolo inuyo army, mukanayimbira ayolamuwo ndikuwachita reprimand, kuwauza kunena kuti zija munapanga siku lijalo zinatinyasa ife ngati army, kuwasiya anyamata onyamula zikwanje kumayenda pamene pajapo. Munalephera ntchito yanu. So if you repeat that next time, if we will come to take over, just like imene anapangira army nthawi imeneyo ali under Nundwe, anachita, anapita ndikukachita kumakateteza Amalawi, ma citizens nthawi imeneyo. Nawonso apolisi so a nthawi imeneyo akumagwira ntchito ngati anali achipani cha DPP, koma it was beautiful. Anabwera army ndikuchita control. And inuyo Amalawi mukuyenera muzimuthokoza Peter Mutharika uja, chifukwa Peter Mutharika akanakhala ngati zinazi, bwezi panamoja atayambisa nkhondo right away. Koma Peter Mutharika is a statesman. Peter Mutharika anali pay, and I'm told kunena kuti even Nundu went there kukamuuza Peter Mutharika as a president kunena kuti what the police are doing, munomo muyambika anarchy, munomo muyambika chaos, let us step in. And the army came in and stepped in to control. Iye inu mufuna muziwe kucheza anthu. Mukanakhala madolo inuyo, mukanatulusa statement ya nyanja kunena kuti ifeyo pakali panopa tikufuna tipite tikachite control nyanja yathu. Mukanakhala madolo, mukanapita madera ngati ku Mozambiki, kumene dera lina la Malawi linatengedwa, ngati chaku Makanjira uko, chaku Mozambiki border uko, chaku Nsanje uko, chaku ujeni ku Zambia uko. Mukanakhala madolo, osakhala kuti muziopseza anthu iya, palibe imene. Ndipo ndafuna ndikuyankha ndifukwa cha alipo ena ama civil society ena komanso magulu ena, chifukwa cha udindo wanu alephera kukuyankhani, koma ine ndekha nde ayi, ineyo sindingalole iyayi, sindingalole. Mapulani anu mukufuna pamene tikuyandikira zisankho mubwerese terror, mubwerese munomo nkhanza. Mapulani amene utaziwa, and the meeting that you had with the president ndi anthu a MCP komanso a MEC, meeting imene jatinayiziwa. So tiyeni tipasane ulemu, chifukwa tilipo anthu ena acheona patali amene so malamulo timawawerenga bwinobwino, because in class monso nafe tinalowamo. And do not pretend as if ifeyo sinafenso sitinapite ku sukulu, never. So don't take your position as a weapon yomafuna kuopsezera anthu, never, never. Ku Araba, ku Egypt kuku and other countries, timaona ifeyo army akuchita control, kuteteza anthu awo. That's what you are supposed or you are mandated to do. Osakhala kumalemba a joint statement that is being draft or dalo. It means iniyo simukuziwa chimene mukupanga. So ngati iyi imene iyi yomafuna kuti muziyuza military pamene anthu akupita kuzisankho, kapena mwina mwaopsezedwa ndi misonkhano ya opposition yapita Mutharika, ndiye nanga ya Atupere ikayamba mpanga bwa? Popeza nayenso Atupereso ayambaso naye ma whistle stop ake. Ndiye nthawi imene ijayo, nthawi imene ija ya Peter Mutharika ija, mmene a MCP amayenda nthawi imene ijayo, pamene munkagulisidwa ndi Chilima muja, malonda ovuta achakwera 10 osagudwa, koma Chilima anakutanini? Anakugulisani. Mwana osatopa, mwana amazuka 3 koloko kunyumba kwace, kulowa mu gym, ikamati 5 ali pansewu kumakagulisa Chakwera. Lero mukufuna muzinyada, muzizitenga ngati ndani inuyo? Mukuzitenga ngati ndani inuyo? Tsono nthawi imene jatu amene amakulolani kumayendano ndikumapanga misonkhano sanali zisiritu, analinso nawonso tu ndi army yawo, analinso ndi apolisi yawo, koma president uja anakusiyani. So izi zoopsezana kuti muzimanga anthu, atikhaya kufuna kumanga, kumamanga anthu awo jena a DPP, tazimangani, koma there will be a day Amalawi azakuwukirani. And Amalawi azakakuwukirani inutu ngati ujeni inspector wa Malawi Police muzamanga anthutu. Inspector General wa Malawi Police, muzamanga anthu kapena muzaphatu anthu? Nanga inuyo army ndiye muzapha anthu angati? Mukuyenera musamale kwambiri, whether you like it or not. Pamene ponse muzachokapo, chifukwa posachita pompano anthu anu azakuwukiranisoni nanu. Muzachokapo pamene mukanaonesesa kuti musiye legacy yabwino imene kuti mukamadzachoka anthu azizakukumbukirani, osakhala zamanyaka, osapita kumvera kumukakonzeza madzi bwa, osakonza za ma salary a army anu bwa. Kumvera uko kwa azimayi akuchezera ndithu, akuchezera kumatunga madzi, madzi kulibeko. Zomvetsa chisoni. And yet muli ndi ndalama zoseweresa. Mangoti lero mapita ku Japan, mawa muli ku South Africa. And ngati kuli wamkulu wa army amene akuyendayenda kwambiri ndi inutu, instead of taking charge of your own affairs. Ine sinimapanga mantha iya. Indati ine ndine Boni Kalindo. Ngati mukundifuna, 0 ma 9 awiri 365 ma 0 atatu 5. Ineyo ndiye ineyo, mwana wa chabe kwambiri. Kaya mufuna mwatume achina Dala Kadula aja, ndililide. Ndipo ameja one day ndizatikita achina Dala Kadula. Iwe Dala Kadula, kumene uliko usamale kwambiri. Iwe Munulo, kumene uliko musamale kwambiri. Ndizakung'amba ninene niniopsa kwambiri. The DC, mwana wa chabe, from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.